Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de I Felt You Linger in the Air 2 de 4, basados en el libro. Esto es muy interesante, tío Tan. ¿Trabajaría el antiguo propietario como periodista? No lo sé, negó con la cabeza. Seguramente era algo valioso para el corazón del propietario. Porque estaba muy bien guardado y cuidado. Deberíamos ponerlo a buen recaudo. El tío Tan asintió con la cabeza. Envolví el marco en la tela y lo guardé. Mis ojos tropezaron con un pequeño marco en la base del segundo cofre. Lo recogí y lo miré. Una pequeña pérgola frente al río que no es la misma que existe actualmente. Seguramente se construyó al principio, pero fue demolida por el deterioro y se colocó el nuevo pabellón en su lugar. Mi corazón se hundió por la sorpresa cuando miré la foto y después sonreí. Aunque no sabía bien por qué. La sonrisa se borró tan pronto como el tío Tan se volvió para mirarme. Aclaré mi garganta y di algunas órdenes a los trabajadores. Guárdelo, en el dormitorio de la casa pequeña. El tío Tan y yo bajamos las escaleras juntos. ¿Cuándo llegarán Jin y Pen, Kun Yong? preguntó el tío Tan. Creo que el miércoles, tío, le respondí. Debes haber venido como los niños. La señora de la que estaba hablando era la dueña de la casa y una cliente que contrató a la empresa donde el tío Tan y yo trabajamos. Entre las reformas propuestas de la casa grande estaba la inclusión de una pequeña parte que se convertiría en una galería de arte. Pensé que las imágenes de los cofres deberían mostrarse ahí cuando termináramos el trabajo. Recordé de pronto la extraña escena que me había traído hasta esta casa antigua en Chiang Mai y cómo mi jefe me había convencido para viajar hasta aquí. John, el cliente pidió un equipo para renovar una casa antigua. Hagámoslo, me contó Tanet, el arquitecto jefe de la oficina, cuando llegó la propuesta. Pi, está en Chiang Mai y no es un gran proyecto. ¿Por qué eligieron nuestra empresa? Entre otras cosas, es un proyecto llave en mano. Quieren una renovación completa con un equipo. Además, la dueña de la casa es una vieja amiga del padre del presidente de la compañía. Ahora están en el extranjero. Por eso quieren que el proyecto lo realice gente de confianza. ¿Te parece una razón suficiente? contestó entonces. Bueno. Si esa gente tiene dinero y conexiones, ¿por qué no pusiste un equipo con más experiencia y me dejaste en el proyecto de Bang Con Lan San? Quizá porque quería un arquitecto guapo, dijo Tanet de Broma. Sonreí y acepté el cumplido. ¿No trabajaste antes en Chiang Mai? Sí, contesté arrastrando mi voz. Hice una pasantía ahí durante dos meses, cuando todavía estaba en la universidad. Pero Pi An, ¿Tú también vienes a Chiang Mai? Tu novia está embarazada. Pian era otro de los arquitectos que trabajaba en el proyecto de Van Clon San conmigo. No, yo no voy, pero entonces mira a Tanet y él negó con la cabeza. Vas solo, sentenció. Estuve a punto de abrir la boca para quejarme de todo. El hecho de que estuviera soltero y sin hijos no significaba que me sintiera cómodo. Con todas las situaciones, vivía bien en Bangkok y tenía muchos amigos aquí. ¿Por qué te lo piensas tanto? El salario es dos veces mayor, añadió Tanet. Tienes mejores condiciones y además tienes suplementos por trabajar en otra provincia. Por supuesto, se incluyen tarifas de lavandería y otros gastos. Y si alquilas un apartamento, la empresa también pagará por él. Tanet continúa enumerando las opciones sin parar. Reflexioné durante diez segundos y respondí con una sonrisa, extraño Chiang Mai, hermano. Y aquí estaba, en Chiang Mai, enfrente de una casa centenaria que debía restaurar y regresando a la ciudad en la que fui becario. Volveré el lunes, comenté al tío Tan, el hombre asintió. ¿Viajarás mañana a John? Sí, mañana es sábado. Pasaré unas horas para trabajar por la mañana y luego miré a Bangkok. Dormir ahí dos noches y volver el lunes. El hombre me ignoró. Los trabajadores ya estaban esperando en las camionetas y el tío Tan hizo un puchero al verla llena. Miré el reloj, eran las cinco en punto. Esos trabajadores son muy puntuales, pensé.